Chun nangho hi kol nahiuve po eiti kit tauvin. Gamla hin khosunga la ka um thei tapon. Gamla chu ka um uvin, chi jou phet na chun, gamla ki um chu nao la dam thei tapon, chi chun naosen chu lhani apha phet na chun kahin podoh in. Chate neocha cha ka hahsat dan dan hi mi kithopina jal a tabanga hi hing ham ham ka chate thum hel ka nao vop ma jong chu ka lel dan dan chu. Hai mi. Kipah to min nang a. Heo ka kipah behseh jenge, nahin kithopi, nahin ngailut dan chu. Hello guys, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho a hi Assam lang Markholen khopi a um relief camp a Kuki Zo chate ho genthei hesoh thoh tamtah aum uvin. Hiche lah a chu nu Neilam le achate hi panpina neokhat kaga pe diu ahin. Sponsor hin bol hi Israel gam a um Pu Seiboi Singson la in neipi ahi. Lampi hahsa lheh jongle, alou theilou a khat le khat kithokhom jing ding deina jal a kakikalsong ahi, ama le kanu ahi. Tua hi Markholen kajon hon tan kanu toh. Markholen relief camp chu sunchang laitah kaga lhun diu ahin. Aban ban a namu diu o video chu. Hei ha, sa lheh jengin, tua Assam lang hi. Chilai kit tan. Chilai hi. Markholen relief camp, sopite ho. Langa hi kahung lut ding. Ngan chibai. Ngan nang jang. Kom chibai kabol le dang. Nga chibai bol ta. Hung ve tang kamai hang. Come on. Chibai. Nang min ipi ham? Hatneiva. Hatneiva. Ai, hung ve te khat ve na mai. Kum jat ni tam? Hello. Nang min la boy? Jovi. Jovi. Ama min hi la? Ha? Nang se tam. Hoinu. Okay, okay. Nu Neilam Singson chate ahi ve. Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha, kei kahile Tony Sangboi, tua kaumna ahile Markholen Relief Camp ahin, laiya sopi genthei hesoh thoh tamtah ho, laiya nalhunna mun khat ma ahin, amasa chomcha khat vlog kahin bol tan Markholen a. Hiti chun mi umlou laitah kaga toh khan ahile, sopinu, Nu Neilam Singson hi. Cha le nao tamtah neiya, genthei hahsa tah hin khomang ahi chu. Aman ahin kiseidoh kha jeh a chun. Hiche chu Israel gam a um Pu Seiboi in ahin lungset lheh jengin. Hitabanga isopi sanggam imi isa khat, Kuki chanu khat. Genthei tah hin kho aman toh chate toh ti chu ahin mu. Ahin mun, ahin gelkhoh lheh jengin. Chijeh a chun, gachen nang, peh thei khamkham, dangka 10,000 in kakithopin ati jeh a chu. Nu Neilam hi, tuni nikho hi. Kaumnau, Manipur lang, Kukiland lam, Patbung gam a pat a kahung kalson uva. Hitia chu, chilai hi kaga lhun ahin. Amasapen in Nu Neilam toh, kajana salam kahin bol e, chibai gabol te. Tua achate hi tousah ding kiti le chapang ngen ahi jeh uva chulai kiche mo hin leitol a kho. Tuhin chomkhat ga kihoulim u hitin, Nu Neilam hin. Masa chu phatecha kakihoupi man lou ahi din puma pou cha jat adu da kanei tai ati le. Chu kinganse jeng ahin. Tun ijakai ikipe masang un. Nao khat a story ga ngai u tin achom lamin. Hoiya pat ana um a, hoilai a pat ana khosa a ti pa chu. Iti kum a pat hiche lhanga ana um pan ham. Gal kipat masanga ipi ti hinkho naman ham ti pa chu chomkhat nahet nom jeh uva chu mipi hon. Nu Neilam a pat in story chomkhat ga ngai lhau hite chom lamin. Mipi jouse nabonchauvin kajana salam kahin peuve. Iti ti daha tulai hi gam boi hahsat jeh in nidang a chun Pangkot na hin kana um in kana cheng in. Chomkhat jou chu agal boi jeh chun Mizoram a kache in Mizoram a chomkhat ka um in. In bahara chomkhat kalo in ahile, lha ni lha thum chu bahara pe hong hahsa mama jeng in nao tam kihi jeh chu kilo thu a. Mizoram chu la thil le lo me le kharsa ho hi aman tam ahin. Ajeh a chu, in neo khat khat koma, Mizoram a pa ma ngai koma he. He pu, in sahna thei hon mun khat neipen kati. Ama ngailut tah chun, ahon mun a chun, eichensah hon in, in kisah hon in. Ana um thei chan chan um hon in te ka um hon ahile. Chomkhat jou a chun, ka in sah masang chu in bhara hi lha thum, Le akeh hi kalu honin, chujou a chun in kakisah honin, ka umna pau chun, ka natohna pau chun in eisah sah honin, in kasah chai phet hon a chun, kum khat lha ko ka um honin, chujou a chun, in jong kasa chai hon tan, kasah chai hon le chomkhat jou a chun, nangho hi kol nahi ve pou eiti kit tauvin. Ikhat Good Friday, jingkah Good Friday kaman kakikhop houin kikhen khen a chun YMA hongin, tu lhapa kah a napot teitei diu hi hung tiuvin, kei chu la nao vop kahin, nao jong chu, oiya chu thum hel um hen kaga genthei dan chu. Chujou a chu, keini jong suhsahna ding kihe talou, gamla lou mun a kageh kit tauvin. Nao nei ding kahi kit phet a chu, Silchar lang kadel kit in, Silchar langa kon nao kanei kit in, gamla pa mangai in hot nei jin, gamla hin khosunga la ka um thei tapon. Gamla chu ka um uvin, chujou phet a chun, gamla kium chu nao la dam thei tapon, chuchun naosen chu lhani apha phet a chun kahin podoh in. Chujou a chu Laimarkhul in kahin jot jeng hin. Laimarkhul in ten eingailut dan hi, ken jong, Markhul in te hi, kipa thu kasei nom hi e. Amaho hi um hile, kachate jong ti kaso lou ding hi e. Neh le chah jong free a eipeh uva, chutah le sil le chen ho jong kanei lou hin, eipeh u hi e, kanei kagou hi Manipur a kona kapodoh hin, belsa ho jong hi 27 kanei in, pondum, ponlhe, saikup, thangnang, ima jouse hi lhingset a kakipoh hin. Ajou khat le lang hin kium le, ajou, mang ei khat kha uvin tin, ajou khat le eihal lha, ajou le kichan khan te kati je, Mizoram kache le, chujou ho jouse jong chu eigu peh tauvin. Mizoram a kona chu kakeuseh a kahung kile hitai khali a hi. Tua kanei kagou jong chu langa chu kaga chan tan. Jan hi a chun, ka in beh chu kakiphet ning kati a kaga che kit le, i Sangboi kiti pa hin, na in chu napodoh thei lou ding atin. Happy Ngaikhonem kiti khat hi ka in a chun ana um in, Happy, ahipoi je, in hi kipodoh tange, kei la in le lou neilou kahin, in ho hi, mun khat a in sah ding kago jeh chun, tin ho beh hi kipodoh inge, mun khat a in ga kison thei ham, i ham, ti lunggel kanei hi kati le, ama imacha seipon. Ahile, kei jong chun jingkah hi phet a chu kaphet na ahile, Sangboi kiti khat hin, na thil lou, napodoh thei lou ding tin damki eibol in, chuphet a chun kei jong kakeuseh chun kahung kile tan, bel thum ham, to jumbo box ni chu lele bou chu kanei in, chi chu eikhen peh uvin, chi chu kahin kipoh in kahung tan. Lai hin kahung kit in, lai hin ka um kit in, kachate jong kadalhah jeng upai umlou. Chate jong neocha cha kahahsat dan dan hi mi kithopina jal a tabang a hi hing ham ham koi, kachate jong thum hel, kanao vop ma jong chu kalel dan dan chu. Mi kithopina jal a hi hing ham ham koi, tua chate jong ti so thei nau, nangho jal le mipi jal hi, Markhul in te jong hi, eiha pan dan dan, eiha kithopi dan dan. Kakipah dan, kakipana kasah ding le kasah jou lou ding. Kalungnat dan vang chu Mizoram a ka um a eibol dan chu. Ahi chu, kol nahiuvin, permit nakilah lou le na um thei lou ding atiuvin. Kei kol kahipoi katin kapang jeng in. Kakideh, kakibol jeng u hi eiha bol dan dan mi bol a eibol kei jong. Kol kahi naisai lou, kol kahi mong mong lou hi e. Ka Aadhaar card jong ve tauving katin kapang jeng in. Chua chun ka Aadhaar card kavetsah, ka Aadhaar card jeng a, eitahsan nang kol nahi eitiuvin. Kache lama keini, kei hi ju don lou ima nelou kahi e chun kakhangtou mama jeng in. Kabu katoh lam lam chu lolhing a, min jong eikithopi, katoh lang lang kafel jeh chun min jong eiha kithopin. Chujou a chu boina hung um phet in kahung doh in ka in jong kachan lou in kanei kagou jong kichai deh, tua kakeuseh a la um hin Markhul in ho hin eikithopi uvin sil le chen pon ho, thil le ho jong hi naosen von ho pon a hi Markhul in ho hin eipeh u hi e. Hijeh tua hi, tia hi kahin ham ham naosen dut ho hahsat dan dan hi. Ni khat na hi, 290 dut bom khat hi ane u hin. Tua kaga genthei dan ipi kachang dem, ipi kati dem ti hi kalunggim mama hinla Pathen gon ahin, hitabang hi relief camp um hi kei dinga hi, vangphat um ti da va, vangphatna tah khat hi, tilou le relief camp na um khel le, kate kadinmun di chu haga hahsat di dan dan chu, kagel lou le, kagel mo, thu jong, mi banga sei thei lou, mi koma tao thei lou, ti a thip beh beh a ka um jeng. Talanga eibol nau vang chu, kalungnat dan tu chana hi, kalhi soh jeng jan hi, chuchan gei a chu tabanga chu eibol. Henge sopite ho, sei le sopi tah hi ding ahin, Mizoram te jong chu oimo thei pon na, hichu, eiho hi, tahsa dol a mi vom nahi, ya noise, tao tai ti tao te na. Noise na man ahi pon. Nao hi nang Kuki chanu khat, neilam singson khat kahi nati vanga tahsan lou chu mo, le Pathen kikah ahi tan na. Sopite ho kaga sei be nom chu ama hi kaneo a pat na, kho khat na kana chen u ahin, Tatbung vang kho a. Youth Club nungah ho chu ama khang lai a, Tatbung ten goal lel ngai lou, kasei khel nei ngaidam min nang. Volleyball beh a, nu neilam singson a jao ngei ngei le, champion ilah jiu chu na le. Henge, kila. Tu chana hi, cha jat kanei vang kakichepna hi kahat mo kha be lou lai. Insung hahsatna hi jeh a, state level na lhung jou lou, volleyball lang panga dinga keiho Jiribam lhanga, nu neilam singson a jao va le, lolhinna chu kila teitei hoilai khomin a kajao jong. Hoilai jong. Khai le tuhin, tu chunga sponsor hin bolpa, Pu Max Seiboi le a family in. Tam hi jong le dangka jat ham khat hin choisah in na. Hiche hi nang kipa ten nei sanpeh uvin lang. Khai din ngai poi to kiphat lam he. Kiphat lam ho to, to ba. Kiphat to min nang a. Tuhin. Pa, mi chu bai be bol chu nang. Na kipah mong nam? Ka kipah dan la sei ji um lou he. Enge, Kuki chanu chu hoilai a um hen nang, vom hen nang, ngou hen nang, kang hen nang, dup hen nang, kisagi kinei hen nang, ina kui soi jong le. Kuki chu Kuki kilungset dou ti pa hi Israel gam a um Pu Seiboi in aphotchen in kipah um lheh jeng in na sopite ho. Heo ka kipah behseh jeng in hin kithopi in hin ngailut dan chu asah di le kasah jou lou de hin Pathen in phattheina boh he o. Ka kipah behseh jeng e o. U Seiboi hi, Max Seiboi Singson in nahet kha am? Ka he, ken ka het kha lou chu. La na na ngai kha tho de hin na, masang lai a, Manipur, India um lai a na. La ho vang chu. La sa mi, film tho mi hin. Sopi, neilam henge, gal le tol hung kichai la hoilai a chen ding nati am, ahilou le tu dinmun a hi, chenna ding na kivet hitam. Neo khat mipi hetna tu dinmun a hi, Khaljol a hi, chen ding kati ahin, hilai a hi in jong sah pat ding kati hitan, jou teng le nao hong hi hung len dom in tin in hong hung kisa chai in tin chilang joh a chu khosah ding chapang ho ma hi alen lang ho hi school khosung mai mai a akai diu ka nop jeh a hi. Tu lhasung hilou le March lhasung a vang hi Khaljol a hi ka kison doh ding a hi hung um ding dan. O, khuti la Khaljol chu na ka chenna ding chu hoilai ham na, mi helou um in ga explain ga bol o. Khaljol chu Assam a hin, eimi kho hi jeh a chu la chu kong, haosapu chu le, amin vang chu ka ga he khel hen Khongsai, haosapu Khongsai ho dan. Aman kouna na pe na? Aman ei kou ta, tua hi keini hi in ka kisah chai le ka che phei diu. Ta in sah chai ka vang chu la hi chomkhat hi ka khosah diu dan hi ka tin chu ape tu tu hin che le, sum mong ka kihol thu diu, neh le chah ka kihol thu diu, naocha dut man ding ka hol thu ding, ahahsat jeh a chu in chu ol ol a sah a teng le sah chai lang teng le ka lut diu. Kipa um lheh jeng in Khaljol haosapu chunga kipa thu i sei uvin, eiho Kuki kho mong mong hin Khaljol hi Assam state sunga um, Jiribam, Cachar district sunga um ahin, ama haosapu chun khankho ti sopinu neilam hi ana kou a, hiche lai mun a chu chensah got ahi ti jong chu tun ahe tauvin, malam a jong Pathen phattheina in boh in tin na, olmo hi in nang. Achaina dinga hi na nam mite koma ipi seinom na am na? Nam mite ho, nangho jal in kipa, ka kipah e, chutah le Mister Sangboi. Ama chunga ka kipah dan hi ka sah ding le ka sah jou lou, Markulen a hung in kei hung ve in ka hahsat dan hi eimu jeh uva hi tabang a hi panpi kei vang hin imacha vang pe thei ka nei poi. Ahin solpa Max jong hi Pathen in phatthei boh hen lang ama le a insung mite Pathen in phatthei boh ta hen o. Ei ngailu a, kei le ka insung mite video hin ve jouse. Nabonchauvin na chung uva kipa thu kahin sei e. Henge, henge. Na chate mong mong ijat tai? Chaina dinga sei te. Sagi hi ja, khat hi alen pen nu hi mi ka chate school la kikai, ka kaisah vanga chuti lou ma school pha hoiya ka kaisah jou lou ja ka u. Ta Hoisi kiti khat a um in ama hi Kangpokpi a ama koma chu ka koi hen mi khat aso khat khat le ka tin. Ahile tua hi ka chanu hi ka puidoh lou le thei talou tua hi an naote hi nao khat hi kum 6 hin khat hi kum 11 hi le Nao khat cheh kakipoh le, an hon di um thei lou, adut om di um thei, avon sop di um thei talou. Hita kaboi mama Kangpokpi le kipha thei talou. Hitabanga iti kaga kipui dem ti kalungdong ma tulai tah hi, tu tah hi. Kachanu puidoh na ding hi kalung agimin. Apuidoh ding dan hi kei jong hi. Sum jong kakihol thu ding ka, agapuidoh ding kalung aboi in kei le kahahsa mama, naosen thum hi dalhah di chu la hithei lou, adon di umlou. Hiche a kaga gim da chi dan asei ji hi umlou. Henge sopite ho. Sot tah tou jongle angai ngai kasei hon ding ahitan. Ipi jongle tu chunga sponsor in bolpeh pau ka u Seiboi. Avel avel in nachunga kipa thu kahin phong e. Ka u Mek Seiboi. Nangni chunga hin kakipah e, kei neipanpi hon banga hin, midang jong napanpi thei hon ding Pathen in nangni jong phatthei naboh jing hon hen. Kakipah uve na, ama khel in kipa thu kahin sei ken jong. Nang le Sangboi chunga kakipana hi, sah ding le kasah jou lou, nangni chunga hin kakipana kahin phong e Sangboi le ka u Mek Seiboi. Henge, henge, kipa me o, nang jong hung vangphat nang o. Nu Neilam hi, achate hi sagi lang ahitan. Mel a hung melhoi diu hin, gollhang ho na kiready vo, hung nunga nga chu. Ngai jing lou pi chu. Na it ham? It nge. Okay. Sopite ho chan chu ta ho, seikhel seival mal kingaidam u hitin. Tuhin achate chomkhat hung kap mai ta, umkhom sah u hitin. Nanaote kapui a boi. Pui tau, pui tau boi, nanaote sese chu kang te den. Kadoh khom u hite. Che tang, bon lai tang. Lai tang, nao. Bon ang pom ta. Lai, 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 lai. Chate ma. Khai le, sopite ho. Nu Neilam chate chu amaho hi ahiuvin. Nang min ipi tai boi? Kimjonlhing. Ma Kimjonlhing second nanu ahin. Ahoi thei mama jeh uvin khonunga dinmun deu hi, Kuki chanu khat ahi tah jeh uva hi. Eihon ipampai thei pouvin. Hiche ho chapang ho ahin sin ding ahin, pa umlou ahi tia chu. Achenna te hon nang phaten hung vekol uvin nang. A unu vang hi angai mama jeng dan hin anu hin. Amel ha mu nom mama jeng aboi lai tah hin hijeh chun hoiya um ham ti jong ken kahet pon. Achate jouse chu chi hin hoi hoi ha pengkop ho chu. Sei te mo. Achi toh, lanu toh. Hoi ha so masa pen ha. Akilou behseh hoi tai vet chit lou kihe thei lou chu. Nang na melchih tho na so masa pen. Melchih tho chu. Chi aneo pen. Ama hi apen a chu aneo pen hi akeng langa pi khat teni alu langa pi chi alainu chi alen pen chi. Aneo pen, alen pen a. Kipa me, chan chu explain hin bol ta in. Tua na chate umlou mi khat na. Alen pen nu. Na u na ngai em Eli? Okay. Damsel u te, bye bye bol bol le. Bye bye. Khai le boi, dam tauvin a. Dam tau ta le. Pa me. Aten na naoten na ve kol ta o, na nu ni kithopi le cha boi. Na hi ta ba. Engin la chita o. Bye bye. Laiya nute ho jong nga ve vo, hung chibai bol te. Ve tung ko camera ko. Hello, jachat ngai lou pi chu o. Enge, enge. Sum na sat lou sei ta kan hol le chu hin. Na cha don na de. Ka kipai ta. Enge. Nang jong, chanu jong. Kila ta. Ka ni te de na. Ka te o. Cha don na na man tang o. Ayam. Hepu. Oh, hepu. Cha na don tang o. Kingai hi ai mulai ka sukhang dia chu. Ai lai chapang wa tau ve. Hin, ne thei na kicho tau bai. Han chibai bol ta, na dam ta ven o. Langkhat lang na ho jong. Hin. Chong kila be tau. Take it, take it. Kipa thu na sei lou diu na. Mi mai vet de chibai bol teng phat te cha. Nang le la kha ja na sim tam? Seven. Seven, nang la? Five. Nang la? Na kihom tau a. Kong kiteng ka pe kit deu. Na damsel o. Ai mut ka ga sukhang chu ka kiphalam lheh jeng. Tuni ka nun hung kithopi jia, chilai program ka lolhin ahi ta e, ka kipah e. Markholin a dinga tulai tah mi boipi na bu hon he o, mi jat nom vem tulai tah ha? 50 ho chu je. Mi 50 lang. Ma pe thei la ka nei pon che cha na don o. Ke ko. Nge, nge. Nge, khat. Ama hi gollhang hina la jin. Phaitol te na. Phaitol khua pat chilai a hi. Kei dinga ka tupa. Jat, mi jat na dinga bu na hon jin na. Lungneo hen nang o. Tui ta tan hon pen nang. An chang free ai mu po le. Nge o, damsel u te.